Pars septima vulgate calementine, hec transscriptio a societate libri voce facta, bono publico usui est. Caput duodecimum, dixit quoque Dominus ad Moisen et aaron in terra aegypti, mensis iste, vobis principium mensium, primus erit in mensibus anni, loquimini ad universum cetum filiorum Israel, et dicite eis decima die mensis huius tollat unus quisque agnum per familias et ad homos suas sin autem minor est numerus ut sufficere possit ad vescendum agnum assumet vicinum suum qui iuntus est domo ei suae numerum animarum quae sufficere possunt ad esum agni erit autem agnus absque macula masculus anniculus, iusta aquam ritum tolletis et haedum et servabitis eum usque ad quartam decimam diem mensis huius in bitque eum universa multitudo filiorum Israel ad vesperam et assumet de sanguine eius ac super utrunque postem et in super liminaribus domorum in quibus comedent illum et eden carnes nocte illa assas igni, et asumos panes cum lactucis agrestibus. Non comedetis exeo crudum quid, nec coctum aqua, sed tantum assum igni. Caput cum pedibus eius et intestinis vorabitis, nec remanebit quidquam exeo usque mane, si quid residuum fuerit, igne comburetis, sic autem comedetis illum renes vestros accingetis et calceamenta habebitis in pedibus tenentes baculos in manibus et comedetis festinanter est enim fase id est transitus domini et transibo per terram Egypti nocte illa percutianque cutiamque omne primo genitum in terra Egypti ab homine usque ad pecus et in contis Aegypti faciam iudicia, ego dominus, erit autem sanguis vobis in signum in edibus in quibus eritis, et videbo sanguinem, et transibo vos, nec erit in vobis plaga disperdens quando percussero terram Aegypti. Habebitis autem hunc diem in monumentum, et celebrabitis eam solemnem domino in generationibus vestris, cultus empiterno. Septem diebus ajuma comedetis, in die primo non erit fermentum in domibus vestris, quicunque comederit fermentatum peribit anima illa de Israel, a primo die usque ad diem septimum. Dies prima erit sancta atque solemnis et dies septima et adem festivitate venerabilis nil operis facietis in eis exceptis his quae ad vescendum pertinent et observabitis adjuma in adem enim ipsa die educam exercitum vestrum de terra aegypti et custodietis diem istum in generationes vestras ritu perpetuo Primo mense, quarta decima die mensis ad vesperam, comedetis azuma usque ad diem vigesimam primam eius de mensis ad vesperam. Septem diebus fermentum non invenietur in domibus vestris, qui comederit fermentatum peribit anima eius de cetu Israel, tam de advenis quam de indigenis terre omne fermentatum non comedetis in contis habitaculis vestris edetis agiuma vocavit autem moises omnes seniores filiorum israel et dixit ad eos ite tollentes animal per familias vestras et immolate fase fasciculumque husopi tingite in sanguine qui est in limine et aspergite ex eo super liminare et utrunque postem, Nullus vestrum egrediatur ostium domus suae usque mane, transibit enim dominus percutiens aegyptios, cumque viderit sanguinem in super liminari et in utroque poste, transcendet ostium domus et non sinet percussorem ingredi domos vestras et ledere custodi verbum istum legittimum tibi et filiis tuis usque in aeternum cumque intro ieritis terram quam dominus daturus est vobis ut pollicitus est observabitis ceremonias istas et cum dixerint vobis filii vestri quae est ista religio dicetis eis victima transitus domini est quando transibit super domos filiorum Israel in Aegypto percutiens Aegyptios et domos nostras liberans in curvatusque populus adoravit et egressi filii Israel fecerunt sic ut Dominus Moysei et Aaron factum est autem noctis medio percussit Dominus omne primogenitum in terra Aegypti a primogenito faraonis qui in solio eius sedebat usque ad primogenitum captive quae erat in carcere et omne primogenitum iumentorum surrexique farao nocte et omnes servi eius cum taque aegyptus et ortus est clamor magnus in aegypto neque enim erat ad in qua non iaceret mortus Vocatisque farao Moise et Aaron nocte ait, surgite et gradimini a populo meo vos et filii Israel ite immolate domino sicuta dicitis oves vestras et armenta assumite ut petieratis et abeuntes benedicite mihi urgebancae a Egypti populum de terra exire velociter dicentes omnes moriemur Tulit igitur populus conspersam farinam antequam fermentaretur et ligans in palliis posuit super humeros suos facerunt qui filii Israel sicut praeceperat Moses et petierunt ab Egyptis vasa argentea et aurea vestenque plurimam Dominus autem dedit gratiam populo coram Egyptis ut accommodarent eis et spolia verunt a Profecti quae sunt a fili Israel da eramasse in Socot, sexcenta fere milia peditum virorum absque parvulis, sed et vulgus promiscuum innumerabile ascendit cum eis, oves et armenta et animantia diversi generi multa animis, coxerunque farinam quam dudum da aegypto conspersam tulerant, et fecerunt sub cinericios panes azumos, neque enim poterant fermentari, cogentibus exire aegyptiis, et nullam facere sinentibus moram, nec pulmenti quidquam occurrebat preparare. Habitatio autem filiorum Israel, qua manserunt in aegypto, fuit quadringentorum triginta annorum, quibus expletis, e adem die egressus est omnis exercitus domini de terra Aegypti. Nox ista est observabilis domini, quando eduxit eos de terra Aegypti. Hanc observare debent omnes filii Israel in generationibus suis. Dixitque Dominus ad Moisen et Aaron, hec est religio fase, omnis alienigina non comedet exeo, omnis autem servus emptitius titius circumcidetur, et sic comedet. Advena et mercenarius non edent ex eo. In una domo comedetur, nec aferetis de carnibus eius foras, nec os illius confringetis. Omnis cetus filiorum Israel faciet illud, quod si quis peregrinorum in vestram voluerit transire coloniam, et facere fase domini circumcidetur prius omne masculinum eius et tunc rite celebrabit et ritque sic indigena terra si quis autem circumcisus non fuerit non vescetur exeo. eo et ad lex erit indigena et colono qui peregrinatur apud vos Feceruntque omnes filii Israel sicut ut praeceperat Domus Moysi et Aaron et ea dem die, e Dominus filios Israel de terra Egypti per turmas suas. Caput decimum tertium. Locutusque est Dominus ad Moisen dicens. Sanctifica amici omne primo genitum quod aperit vulvam de filis Israel, tam de hominibus quam de iumentis. Mea sunt enim omnia, et ait Moises ad populum, mementote diei huius in qua egressi estis da Egipto, et de domo servitutis, quoniam in manu forti eduxit vos dominus de loco isto, ut non comedatis fermentatum panem, hodie egre mense novarum frugum, cunque introduxerit te dominus in terram cananei, et etei, et amorei, et hevei, et ia jubei quam iuravit patribus tuis ut daret tibi terram fluentem lacte et mel celebrabis hunc morem sancrorum mense isto septem diebus veceris azumis et in die septimo erit solemnitas domini azuma comedetis septem diebus non apparebit apud te aliquid fermentatum nec in contis finibus tuis narrabisque filio tuo in die illo dices hoc est quod fecit mihi dominus quando egressus sum de aegypto et erit quasi signum in manu tua et quasi monumentum ante oculos tuos et ut lex domini semper sit in ore tuo in manu enim forti eduxit te dominus de aegypto, custodies uiusia modi cultum statuto tempore adiebus in dies, cumque introduxerit te dominus in terram cananei, sicut juravit tibi et patribus tuis et dederit tibi eam, separabis omne quod aperit vulvam domino, et a quod primitivum est in pecoribus tuis quid quid habueris masculini sexus consecrabis domino primo genitum asini mutabis ove quod si non redemeris interficies omne autem primo genitum hominis de filiis tuis pretio redimes cumque interrogaverit te filius tuos cras dicens Quid est hoc? Respondebis ei, in manu forti eduxit nos dominus de terra aegypti, te domo servitutis, nam cum induratus esset pharao et nollet nos dimittere, occidit dominus omne primogenitum in terra aegypti, a primogenito hominis usque ad primogenitum iumentorum, id circo imolo domino omne quod aperit vulva masculini sexus et omnia primo genita filiorum meorum redimo erit igitur quasi signum in manu tua et quasi appensum quid ob recordationem inter oculos tuos et o quod in manu forti eduxit nos dominus de aegypto egitur cum e farao populum non eos duxi deus per viam terra filistim quae vicina est reputans ne forte per nitere si vidisset adversum se bella consurgere et reverteretur in egyptum sed circunduxit per viam deserti quae est iuxta mare rubrum et armati ascenderunt filii Israel de terra Egypti. Tulit quoque Moises ossa Iosef secum, eo quod adiuraset filios Israel dicens, visitabit vos Deus, aferte ossa mea hinc vobiscum, profectique de socoth castra metati sunt in etam, in extremis finibus solitudinis, Dominus autem praece debat eos ad ostendendam viam per diem in columna nubis, et per nottem in columna ignis, et dux eset itineris utroque tempore. Nunquam defuit columna nubis per diem, nec columna ignis per noctem coram populo. Caput decimum quartum, locutus est autem Dominus ad Moisen dicens, loquere filii is Israel, reversi castre metentur e regione fihae hiros, qua ester magdalum et mare contra bel sefon, in conspetu eius castra ponetis super mare, victurusque est farao super filii is Israel, coarctati sunt in terra, conclusi teos desertum, et indurabo coreius, Ac persequetur vos et glorificabor in faraone et in omni exercitu eius scientque algypti quia ego sum dominus feceruntque ita et nunciatum est regii algyptiorum quod fugisset populus immutatumque est cor faraonis et servorum eius super populo et digserunt quid voluimus facere ut dimittaremus Israel ne serviret nobis. Junxit ergo currum, et omnem populum suum assumsit secum. Tulitque sexcentos currus electos, et quidquid in Egipto currum fuit. Et duces totius exercitus, induravitque dominus cor faraonis regis Egipti, et persecutus est filios Israel at illi egressi sunt in manu excelsa, cunque per sequarentu vestigia precedentium repererunt eos in castris super mare. Omnis equitatus et currus a faraonis et universus exercitus erat in fiai rot contra Beelsefon, cunque apropinquas et farao levantes filii Israel oculos, Viderunt aegyptios post se et timuerunt valde clamaverunque ad dominum et digerunt ad moisen forsitan non erant sepulcre in aegypto ideo tulisti nos ut moreremur in solitudine quid hoc facere voluisti ut educeres nos ex aegypto nonne iste est sermo quem loquebamur ad te in aegypto dicentes recede a nobis ut serviamus a aegyptis multo enim melius erat servire eis quam mori in solitudine. Et ait Moises ad populum, nolite timere, state, et videte magnalia domini quae facturus est hodie, aegyptios enim quos nunc videtis, ne quaquam ultra videbitis usque in sempiterno Dominus pugnabit pro vobis, et vos tacebitis, dixitque Dominus ad Moisen, Quid declamas ad me, loquere filis Israel, ut aproficis cantur, tu autem eleva virgam tuam, et extende manum tuam super mare, et divide illud, ud gradiantur filii Israel in medio mari per sicum. Ego autem indurabo cor aegyptiorum, ut persequantur vos, Et glorificabor in faraone et in omni exercitu eius et in curribus et in equitibus illius et ascendi Aegypti quia ego sum dominus cum glorificatus fuero in faraone et in curribus atque in equitibus eius tollensque se angelus Dei qui praecedebat castra Israel habit post eos et cum eo pariter columna nubis priora dimittens post tergum stetit inter castra Aegyptiorum et castra Israel et erat nubes tenebrosa et illuminans noctem ita ut ad se invicem toto noctis tempore accedere non valerent cumque extendisset Moises manum super mare abstulit illud dominus flante vento vehementi et urente tota nocte et vertit in siccum Divis aqua est aqua et ingressi sunt filii Israel per medium sicci maris era tenim aqua quasi murus ad extra eorum et leva per sequentesque Aegypti ingressi sunt post eos et omnis equitatus faraonis curru seius et equites per medium maris, ianque advenerat vigilia matutina, Et ecce respiciens Dominus super castra aegyptiorum per columnam ignis et nubis interfecit exercitum eorum, et subvertit rotas currum, ferebanturque in profundum. Dixerunt ergo aegyptii, fugiamus Israelem. Dominus enim pugnat pro eis contra nos. Et haet Dominus ad Moisen, extende manum tuam super mare, Ut revertantur aquae ad Egyptios supercurrus et equites eorum cumque extendisset Moises manum contra mare reversum est primo diluculo ad priorem locum fugienti busque ad Egyptis accurrerunt aquae et involvite dominus in mediis fluctibus reversae sunt aquae et operuerunt currus et equites culti exercitus faraonis, qui sequentes ingressi fuerant mare, nec unus quidem superfuit ex eis. Filii autem Israel perrexerunt per medium sicii maris, et aque eis erant quasi pro muro ad extris et a sinistris. Libera vitque dominus in die illa, Israel de manu Aegyptiorum et viderunt Aegyptios mortuos super littus maris et manum magnam quam exercuerat Dominus contra eos timuit populus Dominum et crediderunt Domino et Moisi servo eius caput decimum quintum tunc cecinit Moises et filii Israel carmen hoc Domino et dixerunt cantemus domino gloriose enim magnificatus est ecum et ascensorem de iecit in mare fortitudo mea et laus mea dominus et factus est mihi in salutem Iste Deus meus et glorificabo eum Deus patris mei et exaltabo eum Dominus quasi vir pugnator omnipotens nomen eius Currus, faraonis et exercitum eius proiecit in mare. Electi principes eius submersi sunt in mari rubro, abissi operuerunt eos, descenderunt in profundum quasi lapis. Dextera tua, Domine, magnificata est in fortitudine, dextera tua, Domine, percussit inimicum, et in multitudine gloriae tue deposuisti adversarios tuos, misisti iram tuam, quae devoraviteos sicut stipulam, et in spiritu furoris tui congregate sunt acue, stetitunda fluens congregata sunt abissi in medio mari, dixit inimicus, persequar et comprendam, dividam spolia, in plebitur anima mea, Evaginabu gladium meum, interficiae teos manus mea. Flavit spiritus tuus, et operuit eos mare. Submersi sunt quasi plumbum in aquis vehementibus. qui similis tui in fortibus domine, qui similis tui magnificus in sanctitate, terribilis atque laudabilis facies mirabilia, extendisti manum tuam et devoravit te eos terra dux fuisti misericordia tua populo quem redemisti et portasti eum in fortitudine tua ad habitaculum sanctum tuum ascenderunt populi et tirati sunt dolores obtinuerunt habitatores filistim tunc conturbati sunt principes edom robustos moab obtinuit tremor obriguerunt omnes habitatores canan irruat super eos formido et pavor in magnitudine brachii tui fiant immobiles quasi lapis donec per transeat populus tuus domine donec per transeat populus tuus iste quem possedisti Introduces eos et plantabis in monte hereditatis Tue, firmissimo habitaculo Tuo, quod operatus es, Domine, sanctuarium Tuum, Domine, quod firmaverunt manuus Tue. Dominus regnabit in aeternum et ultra. Ingressus est enim eques pharao, cum curribus et equitibus eius in mare et reduxit super eos dominus aquas maris. Filii autem Israel ambulaverunt per sicum in medio eius. Sumpsit ergo Maria profetissa soror Aaron tympanum in manu sua, egre seque sunt omnes mulieres posteam cum tympanis et coris, quibus precinebat dicens, cantemus domino, gloriose enim magnificatus est ecum et ascensore meius de iecit in mare tulit aut et moises israel de mari rubro et egressi sunt in desertum sur ambula tribus diebus per solitudinem et non inveniebant aquam et venerunt in mara nec poterant bibere aquas de mara et oquod essent a mare. Unde et congrum loco nomen imposuit, vocans illum mara, id est amaritudinem. Et murmuravit populus contra Moisen, dicens, quid bibemus? Atille clamavit ad dominum, qui ostendit ei lignum, quod cum misisset in aquas, in dulcedinem verse sunt. Ibi constituit ei precepta atque judicia, et ibi tentavit eum. Dicens, si audieris vocem domini Dei tui, ed quod rectum est coram eo feceris, et obedieris mandatis eius custodieris que omnia precepta illius, contum langorem quem posui in Egypto, non inducam super te. Ego enim dominus sanator tuus venerunt autem in elim filii Israel, ubi erant duodecim fontes aquarum, et septuaginta palme, et castra metate sunt justa aquas. Caput decimum sextum. Profectique sunt de elim, et venit omnis multitudo filiorum Israel in desertum sin, quod est inter elim et sinai, quinto decimo die mensis secundi, postquam egressi sunt de terra Aegypti et murmuravit omnes congregatio filiorum Israel contra Moysen et Aaron in solitudine dixeruntque filii Israel ad eos utinam mortui essemus per manum domini in terra Aegypti quando sedebamus super ollas carnium et comedebamus panem in saturitate cur ed uxistis nos in desertum istud ut occideretis omnem multitudinem fame dixit autem dominus ad amoisen ecce ego pluam vobis panes de celo egrediatur populus et colligat quae sufficient per singulos dies ut tentem eum utrum ambulet in lege mea an non die autem sexto parent quod inferant et sit duplum quam colligere solebant per singulos dies dixerunque moises ad aaron ad omnes filios israel vespere scietis quod dominus eduxerit vos de terra aegypti et mane videbitis gloriam domini audivit enim murmur vestrum contra dominum nos vero quid sumus quia musitastis contra nos et ait moises dabit vobis dominus vespere carnes edere et mane panes in saturitate et o quod audierit murmurationes vestras quibus murmurati estis contra eum nos enim quid sumus nec contra nos est murmur vestrum sed contra dominum dixit quoque Moises ad Aaron dic universae congregationi filiorum Israel accedite coram Domino audivit enim murmur vestrum cumque loqueretur Aaron ad omnem cetum filiorum Israel respexerunt ad solitudinem et ecce gloria Domini apparuit in nube locutus est autem Dominus ad Moisen dicens audivi murmurationes filiorum Israel, loquere ad eos, vespere comedetis carnes, et mane satura bimini panibus, si et quod ego sum dominus Deus vester. Factum est ergo vespere, ascendens coturnix cooperuit castra, mane quoque ros iacuid per circuitum castrorum, cumque operuisset superficiem terre, apparuit in solitudine minutum et quasi pilo otusum in similitudine pruine super terra quod cum vidissent afili Israel dic ad inficem, manu quod significat quid est hoc ignorabant enim quid esset quibus ait Moises iste est panis quem dominus dedit vobis ad vescendum Hic est sermo quem praecepit Dominus. Colligat uno quisque ex eo quantum sufficit ad avescendum. Gomor per singula capita. Justa numerum animarum vestrarum quae habitant in tabernaculo sic tolletis. Fecerunque ita filii Israel et collegerunt alius plus alius minus et mensi sunt ad mensuram Gomor nec qui plus collegerat habuit amplius, nec qui minus paraverat reperit minus, sed singuli justa id quod edere poterant congregaverunt. Dixitque Moises ad eos, nullus relinquat ex eo in mane, qui non audierunt eum, sed dimiserunt quidam ex eis usque mane, et scatere cepit vermibus, atque computruit, et iratus est contra eos Moises. Colligebant autem mane singuli quantum sufficere poterat ad advescendum. Cumque incaluisset sol, liquefiebat. In die autem sesta collegerunt cibos duplices, id est duo gomor per singulos homines. Venerunt autem omnes principes multitudinis, et narraverunt Moise. Qui ait eis? Hoc est quod locutus est dominus, requies sabbati sanctificata est domino cras, quod cumque operandum est, facite, et quae coquenda sunt, coquite, quidquid autem reliquum fuerit, reponite usque in mane. Feceruntque ita ut praeceperat Moises, et non computruit neque vermis inventus est in eo. Dixitque Moises, comedite illud hodie qui a sabbatum est domini non invenietur hodie in agro sex diebus colligite in die autem septimo sabbatum est domini id circo non invenietur venit quae septima dies et egressi de populo ut colligerent non invenerunt dixit autem dominus ad moysen usque quo non vultis custo dire mandata mea et lege meam, videte quod ad dominus dederit vobis sabbatum et propter hoc die sexta tribuit vobis cibos duplices maniat unus quisque apud se metipsum nullus egrediatur de loco suo die septimo et sabbatis habet populus die septimo apelavique Domus Israel nomen eius man, quod erat quasi semen coriandri album, gustusque eius quasi simile cum melle. Dixi autem Moises, iste est sermo quam praecepit Dominus, imple gomor exeo et custodiatur in futuras retrogenerationes, ut noverint panem quod alui vos in solitudine quando educti estis de terra a Egypti, dixitque Moises ad Aaron, sume vas unum, et mitte ibi man, quantum potes capere gomor, et repone coram domino ad servandum in generationes vestras, sicut precepit dominus Moisi. Posuitque illud Aaron in tabernaculo reservandum. Filii autem Israel, come derunt man quadraginta annis, donec venirent in terram habitabilem, hoc cibo aliti sunt, usqueco tangerent fines terre canaan. Gomor autem decima pars est effi. Caput decimum septimum. Igitur profecta omnis multitudo filiorum Israel de deserto sin per mansiones suas, Justa sermonem domini castra metatis sunt in rapidim, ubi non erat aqua ad bibendum populo. Qui iurgatus contra Moisen ait da nobis aquam ut bibamus. Quibus respondit Moises, quid iurgamini contra me? Cur tentatis dominum? Sitivit ergo ibi populus pre aquae penuria, et murmuravit contra Moïse dicens cura fecisti nos exire de Aegypto ut occideres nos et liberos nostros ac iumenta siti clamavit autem Moïse ad Dominum dicens quid faciam populo huic aduc Paulum et lapidabit me et ait Dominus ad Moïse antecede populum et sumete cum de senioribus Israel et virgam qua percussisti fluvium tolle in manu tua et vade en ego stabo ibi coram te supra petram horeb percutiensque petram et exhibit ex ea aqua ut bibat populus fecit moises ita coram signoribus israel et vocavit nomen loci illius tentatio propter iurgium filiorum israel et quia tentaverunt dominum dicentes, estne dominus in nobis annon. Venit autem amalec et puniabat contra Israel in rafidim. Dixitque Moises ad Josue, elige viros, et egressus punia contra amalec Cras ego stabo in vertice collis, habens virgam Dei in manu mea. Fecit Josue, ut locutus erat Moises, et pugnavit contra Amalek et Moises autem et Aaron et Hur ascenderunt super verticem collis Conque levaret Moises manus vincebat Israel sin autem Paulum remisisset superabat Amalek manus autem Moisi erant graves sumentes igitur lapidem posuerunt subterreum in quo sedit Aaron autem et Hur sustentabant manus eius ex utraque parte et factum est ut manus Elius non lassarentur usque ad occasum solis fugavitque Josue Amalek et populum eius in ore gladii dixit autem Dominus ad Moysen scribe hoc ob monumentum in libro et trade auribus Josue delebo enim memoriam Amalek sub cielo, edificavitque Moises altare, et vocavit nomen eius Dominus exaltatio mea, dicens, quia manus soli domini, et bellum domini erit contra Amalek a generatione in generationem. Caput decimum octavum. Cunque audisset Ietro sacerdos Madian, cognatus Moise, omnia quae fecerat Deus Moise, et Israeli populo suo, et quod ed uxisset Dominus Israel da Egipto, tulit seforam uxore Moise quam remiserat, et duos filios eius, quorum unus vocabatur gersam, dicente patre, advena fui in terra aliena, alter vero Eliezer, Deus enim ait patris mei adiutor meus et eruit me de gladio faraonis venit ergo ietro cognatus Moisi et filii eius et uxoreius ad Moisen in desertum ubi erat castra metatus iusta montem Dei et mandavit Moisi dicens ego ietro cognatus tuus venio ad te et uxor tua et duo filii cum ea qui egressus in occursum cognati sui adoravit et osculatus est eum saluta verumque se mutuo verbis pacificis cumque intrasset a tabernaculum narravit Moses cognato suo conta qua fecerat dominus a faraoni et a egyptis propter israel universumque laborem qui accidisse teis in itinere Et quod liberaverat eos adominus laetatusque est et etro super omnibus bonis quae fecerat dominus Israeli et quod eruit eum de manu Aegyptiorum et ait benedictus dominus qui liberavit vos de manu Aegyptiorum et de manu Pharaonis qui eruit populum suum de manu Aegypti nunc coniovi qui a magnus dominus super omnes deos et o quod superbe agerint contra illos obtulit ergo iatro cognatus moisi holocausta et ostia ad eo venerunque aaron et omnes seniores israel ut comederent panem cum eo coram deo altera autem die sedit moises ut judicaret populum qui assistebat Moisi a mane usque ad vesperam. Quodcum vidisset coniatus eius omnia scilicet quae agebat in populo ait, quid est hoc quod facis in plebe, cur solus sedes et omnis populus presto latur de mane usque ad vesperam, cui respondit Moises, venit ad me populus querens sententiam Dei, Conque acideret ei saliqua disceptatio, veniunt ad me ut iudicem inter eos et ostendam praecepta dei et lege seius at ille non bonam inquit rem facis stulto labore consumeris et tu et populus iste qui te cum est ultra vires tuas est negotium solus illud non poteris sustinere sed audi verba mea atque consilia et erit deus tecum esto tu populo in his quae ad deum pertinent ut referas quae di cuntura deum ostendasque populo ceremonias et ritum colendi viamque perquam ingredi debeant et opus quod facere debeant provide autem de omni plebe viros potentes et timentes deum in quibus sit veritas et qui oderent avaritiam et constitue ex eis tribunos et centuriones et quinqua genarios et decanos qui iudicent populum omni tempore quid quid autem maius fuerit referant ad te et ipsi minora tantum modo iudicent leviusque sit tibi partito in alios honore si hoc feceris in plebis imperium dei et a praecepta eius poteris sustentare et omnes hic populus revertetur ad loca sua cum pace quibus auditis moises fecit omnia quae ille suggesserat et electis viris strenuis de culto Israel constituit eos principes populi, tribunos centuriones et quinqua genarios et decanos qui judicabant plebem omni tempore quid quid autem gravius erat referebant ad eum faciliora tantum modo judicantes dimisique cognatum suum qui reversus habit in terram suam caput decimum nonum mens tertio egressionis Israel de terra Egypti, in die hac venerunt in solitudinem Sinai. Nam profecti de rapidim, et perveniente susque in desertum Sinai, castra metati sunt in eodem loco, ibique Israel fixit tentoria e regione montis. Moses autem ascendit ad Deum, vocavitque eum dominus de monte et ait, hec dices domui Jacob et annuntiabis filiis Israel vos ipsi vidisti quae fecerim Aegyptis quomodo portaverim vos super alas aquilarum et absumserim mihi si ergo audieritis voce meam et custo audieritis pactum meum eritis mihi in peculium de contis populis mea est enim omnis terra Et vos eritis mihi in regnum sacerdotale et gens sancta haec sunt verba quae loqueris ad filios Israel Venit Moyses et a convocatis maioribus natu populi exposuit homines sermones quos mandaverat Dominus responditque omnis populus simul hunc quod locutus est Dominus faciemus cumque retulisse et Moises verba populi ad dominum ai te ei dominus iam nunc veniam ad te in caligine nubis ut audiat me populus loquente ma ad te et credat tibi in perpetuum non si habet ergo Moises verba populi ad dominum qui dixit ei vade ad populum et sanctifica illos hodie et cras lavenque vestimenta sua et sint parati in diem tertium in die enim tertia descendet dominus coram omni plebe super montem Sinai Constituensque terminus populo per circuitum et dices ad eos cavete ne ascendatis in montem nec tangatis fines illius omnis qui tetigerit montem morte morietur manus non tange teum, sed lapidibus opprimetur aut confodietur iaculis sive iumentum fuerit sive homo non vivet cum ceperit clangere bucina tunc ascendant in montem descenditque moises de monte ad populum et sanctificavit eum cumque la vissent vestimenta sua aeta deos est tote parati in diem tertium et ne a inquietis uxoribus vestris iamque ad venerat tertius dies et mane in claru erat et ecce cioè audiri tonitrua ac micare fulgora et nubes densissima operire montem clangorque bucine vehementius perstrepebat. et timuit populus qui erat in castris cunque ed uxisset eos Moises in occursum dei de loco castrorum, steterunt ad radices montis. Totus autem mons sinei fumabat, eo quod descendisset dominus super eo mininia, et ascenderet fumus ex eo quasi de fornace, eratque omnis mons terribilis. Et sonitus bucine paulatim crescebat in maius, et prolixius tendebatur Moysis loquebatur et Deus respondebat ei Descendit Dominus super montem Sinai in ipso montis vertice et vocavit Moysen in cacumen eius quo cum ascendisset dixi da Deum descende et contestare populum ne forte velit transcendere terminus ad videndum Dominum et pereat ex eis plurima multitudo. Sacerdotes quoque qui accedunt ad Dominum santificentur ne percutia teos. Dixique Moises ad Dominum, non poterit vulgus ascendere in montem sinei. Tu enim testificatus es et iussisti, dicens pone terminos circa montem et sanctifica illum. Cui aet Dominus, vade descende ascendesque tu et Aaron tecum sacerdotes aut me populus ne transeant terminos ne ascendant ad dominum ne forte interficiat illos descendit quo Moses ad populum et omnia narravit eis caput vigesimum locutusque est dominus cuntos sermones hos Ego sum dominus deus tuos, qui eduxi te de terra aegypti, de domo servitutis. Non habebis deos alienos coram me. Non facies tibi cultile, neque omnem similitudinem qua est in cielo de super et qua in terra de orsum, nec eorumque sunt in aquis sub terra. Non adorabis ea, neque coles." ego sum dominus deus tuus fortis zelotes visitans iniquitatem patrum infilios, in tertiam et quartam generationem et orum qui oderunt me et faciens misericordiam in milia his qui diligunt me et custodiunt praecepta mea non assumes nomen domini dei tui in vanum nec enim habebit in sontem dominus eum qui assumserint nomen domini dei sui frustra memento ut diem sabbati sanctifices sex diebus operaberis et facies omnia opera tua septimo autem die sabbatum domini dei tui est non facies omne opus in eo tu et filius tuus et filia tua servus tuus et ancilla tua iumentum tuum et advena qui est intra portas tuas sex enim diebus fecit dominus caelum et terram et mare et omnia quae in eis sunt et requievit in die septimo Id circo benedixit Dominus diei sabbati, et sanctificavit eum. Honora patrem tuum et matrem tuam, ut ses longevus super terram, quam Dominus Deus tuus dabit tibi. Non ocides, non me caberis, non furtum facies, non loqueris contra proximum tuum falsum testimonium non concupisces domum proximi tui nec desiderabis uxore meius non servum non ancillam non bovem non asinum nec omnia quae illius sunt contus autem populus videbat voces et lampades et sonitum bucine montenque fumantem et per territi ac pavore concursi steterunt procul dicentes Moisi loquere tu nobis et audiemus non loquatur nobis dominus ne forte moriamur et ait Moises ad populum nolite timere ut enim probaret vos venit deus et tot terror illius esset in vobis et non peccaretis stetique populus de longe Moises autem accessit ad acaliginem in qua erat deus. Dixit praeterea Dominus ad Moisen, hec dices filis Israel, vos vidistis quod de celo locutus sim vobis. Non facietis deos argenteos, nec deos aureos facietis vobis. Altare de terra facietis mici, et alferetis supereo holocausta et pacifica vestra, oves vestras et boves in omni loco in quo memoria fuerit nominis mei veniam ad te et benedicam tibi quod si altare lapidium feceris michi non edificabis illud de sectis lapidibus si enim levaveris cultrum supereo eo polluetur non ascendes per gradus ad altare meum ne reveletur turpitudo tua caput vigesimum primum haec sunt iudicia quae propones eis si emeris servum hebraeum sex annis serviet tibi in septimo egredietur liber gratis Con quali veste intraverit cum tali exeat si habens uxorem et uxor egredietur simul sine autem dominus adederit illi uxorem, et peperit filios et filias, mulier et liberi eius erunt domini sui, ipse vero exibit cum vestitu suo. Quad si dixerit servus, diligo dominum meum, et uxorem ac liberos, non egrediar liber, offerat autem dominus diis, et applicabitur ad ostium et postes, per forabique aurem eius subola et erit ei servus in saeculum si quis vendiderit filiam suam in famulam non egredietur sic ut ancil exire consueverunt si displicuerit oculis ad domini sui cui tradita fuerat dimittet eam populo autem alieno vendendi non habebit potestatem si spreverit eam sin autem filio suo desponderit eam iusta amorem filiarum faciet illi quod si alteram ei aceperit providebit puelle nuptias et vestimenta et apretti un puricitie non negabit si tria ista non pecerit egredietur gratis absque pecunia qui percusserit hominem volens occidere morte moriatur qui autem non est insidiatus sed deus illum tradidit in manu seius constituam tibi locum in quem fugere debeat si quis per industriam occiderit proximum suum et per insidias ab meo e seum ut moriatur qui percusserit patrem suum aut matrem morte moriatur qui furatus furit hominem et vendiderit eum convictus noxe morte moriatur qui maledixerit patri suo vel matri morte moriatur si rixati fuerint viri et percusserit alter proximum suum lapide vel pugno et ille mortuus non fuerit sed iacurit in lectulo, si surrexerit et ambulaverit foris super baculum suum, innocens erit qui percusserit, et atamen ut opera seius et impensas in medicos restituat. Qui percusserit servum suum, vel ancillam virga, et mortui fuerint in manibus eius, criminis reus erit, Sin autem uno die vel duobus super vixerit non subiacebit paere quia pecunia illius est si rixati fuerint viri et percusserit quis mulirem paragnantem et abortivum quidem fecerit sed ipsa vixerit subiacebit damno quantum maritus muliris expectierit et arbitri judicaverint Sin autem mors eius fuerit subsecuta, reddet animam pro anima, oculum pro oculo, dentem pro dente, manum pro manu, pedem pro pede, adustionem pro adustione, vulnus pro vulnere, livorem pro livore. Si percurserit quispiam oculum servi sui aut ancille, et luscos eos fecerit dimitte teos liberos pro oculo quem eruit dentem quoque si escusserit servo vel ancilla sue, similiter dimitte teos liberos si bos cornu percusserit virum aut mulierem et mortu i fuerint lapidibus obruetur et non comedentur carne seius dominus quoque bovis innocens erit quod si vos cornupeta fuerit aberi et nudius tertius, et contestati sunt dominum eius, nec recluserit eum, occideritque virum aut mulierem, et vos lapidibus obruetur, et dominum eius occident. Quod si pretium fuerit ei impositum, dabit pro anima sua quidquid quid fuerit postulatus. Filium quoque et filiam si cornu percusserit, simili sententie subiacebit. Si servum ancillanque invaserit, triginta cyclos argenti domino dabit, vos vero lapidibus opprimetur. Si quis aperuerit cisternam, et foderit, et non operuerit eam, cecideritque vos aut asinus in eam, reddet dominus cisterne pretium iumentorum, quod autem mortum est, ipsius erit. Si bos alienus bovem alterius vulneraverit, et ille mortus fuerit, vendent bovem vivum, et dividend pretium, cadaver autem mortui inter se dispertient. Sin autem sciebat quod vos cornupeta esset averi et nudius tertius, et non custo divit eum dominus suus, reddet bovem pro bove, et cadaver integrum acipiat. Caput vigesimum secundum. Si quis furatus fuerit bovem autovem, et occiderit vel vendiderit, quinque boves pro uno bove restituet, et quatur oves pro una ove. Si effringens a fur domum sive suffodiens a fuerit inventus, et accepto vulnere mortuus fuerit, percussor non erit reus sanguinis. Quod si orto sole hoc fecerit, homicidium perpetravit, et ipse morietur. Si non habuerit quod pro furto reddat, ipse venundabitur. Si inventum fuerit apudeum quod furatus est, vives sive bos sive asinus sive ovis duplum restituet si laeserit quispiam agrum vel vineam, et dimiserit augmentum suum ut de pascatur aliena quidquid quid optimum habuerit in agro suo vel in vinea pro damni estimatione restituet si egressus ignis invenerit spinas et comprehenderit acervos frugum si vestantes segetes in agris, reddet damnum qui ignem succenderit. Si quis commendaverit amico pecuniam aut vas in custodiam, et abeo qui susceperat furto ablata fuerint, si invenitur fur, duplum reddet. Si latet fur, dominus domus applicabitur ad deos, et iurabit quod non extenderit manum in rem proximi sui ad perpetrandam fraudem tam in bove quam in asino et ove ac vestimento et quid quid damnum in ferre potest ad deus utriusque causa perveniet et si illi judicaverint, duplum restituet proximo suo Si quis commendaverit proximo suo asinum bovem ovem et omne iumentum ad custodiam et morto un fuerit aut debilitatum vel captum hab hostibus nullusque hoc viderit ius irandum erit in medio quod non extenderit manum ad rem proximi sui suscipiet quod dominus iuramentum et ille reddere non cogetur quod si furto ablatum fuerit restituet damnum domino si comestum a bestia deperat ad eum quod occisum est et non restituet qui a proximo suo quidquam horum mutuo postulaverit et debilitatum aut mortum fuerit domino non presente reddere compelletur quod si in praesentiarum dominus fuerit non restituet maxime si conductum venerat pro mercede operis sui si seduxerit quis virginem nec dum desponsatam dormierit quae cum ea dotabit eam et habebit eam uxorem si pater virginis dare no luerit reddet pecuniam iusta modum dotis quam virgines accipere consuae verunt maleficos non patieris vivere qui coierit cum iumento morte moriatur qui immolat adis occidetur praeterquam domino soli advenam non contristabis neque affliges eum, advene enim et ipsi fuistis in terra aegypti vidue et pupillo non nocebitis si laeseritis eos voci ferabuntur ad me et ego audiam clamorem eorum et indignabitur furor meus percutiamque vos gladio et erunt uxores vestre vidue et filii vestri pupilli si pecuniam mutuam dederis populo meo pauperi qui habitat tecum non urgebis eum quasi exactor nec usuris oprimes si pignus a proximo tuo aceperis vestimentum ante soli so casum red de sei ipsum enim est solum quo operitur indumentum carni seius nec habet aliud in quo dormiat si clamaverit ad me exaudia meum quia misericor sum dis non detraes et principii populi tui non maledices Decimas tuas et primitias tuas non tardabis reddere primogenitum filiorum tuorum dabis mihi de bobus quoque et ovibus similiter facies septem diebus sit cum matre sua die octava redes illum mihi viri sancti eritis mihi carnem quae a bestiis sapuerit paragstata non comedetis, sed projiciatis canibus. Finis partis septimae.